EXPRESSHIRDAVAT Staxx firmasından herkese selamlar. Bugün sizlere tanıtacağımız makinenin içerisinde 5 adet delme ucu mevcuttur. Makinamızı genellikle tesisatçılar ve kırım işlemleri yapmak isteyen basit kullanıcılar tercih etmektedir. 26 milim kırıcı ürünümüz hem kırım hem de delim işlemleri için oldukça ideal. Fiyat olarak da performansı harika bir makinedir. Kırım, delim ve vidalama olarak da işlem sağlayabilirsiniz. Gaz beton, delme işlemlerinde oldukça başarılıdır. Mandren kafasını aşağıya bastırdıktan sonra delme ucunu içerisine yerleştirebilirsiniz. Gösterdiğim şekilde. Ayrıca mandreni başlığa taktıktan sonra tekrardan uç taktığımız gibi makineye yerleştirebiliriz.